Konsellu Ministru delibera atu halo reestruturasaun ba administrasaun indireta Estadu nian. Liuhusi reuniaun Konsellu Ministrus iha kuarta ne'e, delibera atu halo reestruturasaun ida ba administrasaun indireta Estadu nian, objetivu atu hasa'e efisiénsia no transparénsia jestaun públika nian, hamenus redundánsia institusionál no hadi'a artikulasaun entre polítika públika sira no nia ezekusaun. Deliberasaun ne'e estabelese prinsípiu orientadór sira ba reorganizasaun ida ne'ebé abranjente husi entidade públika sira ho autonomia administrativa no finanseira, objetivu atu garante espesializasaun téknika ne'ebé boot liu, rasionalizasaun rekursus no hadi'a kualidade servisu ne'ebé presta ba sidadaun sira. Prevee uniaun husi entidade sira ne'ebé ho funsaun ne'ebé besik atu hanesan, inkorporasaun husi instituisaun balun iha estrutura husi ministériu setoriál sira, no mós transformasaun institutu públiku balun ne'ebé iha servisu administrasaun direta Estadu nian. Reforma ne'e sei inklui mós reestruturasaun no destinasaun ba entidade administrasaun indireta balun, ho sira-nia kompeténsia sei transfere ba sira-nia liña ministeriál sira. Reestruturasaun ba IP OIP ne'e kompromisu nona governu nian, kompromisu Exelénsia Primeiru-Ministru nian, i kontinuasaun diskusaun até produsaun efeitu dekretu-lei ida. Para depois ajusta hotu. Komesa rekolla hotu ona dadus hotu ona, aprezentasaun ona esbosu i tempu badak sei halo desizaun. Tanba IP OIP imi hatene hira? 40 e tal. Ne'e to? 40 e tal IP OIP, harii iha últimu 3, 4 anos liubá. Iha governasaun anteriór. Seidauk bele halo adianta informasaun ruma, mas reestruturasaun ne'e prosesu ne'e la'o hela. I liña ministeriál hotu ne'ebé ke iha IP OIP sei reestrutura hotu, hodi responde ba kompromisu nona governu nian i Sua Exelénsia Primeiru-Ministru rasik mós kompromete ona perante públiku katak haree ona ba faktus hotu-hotu funsionamentu administrasaun indireta sira ne'ebé ke estabelese iha tinan hirak liubá ne'e, ninia efisiénsia, efikásia organizasaun ninian, kontrolu ninian, tan ne'e mak tenke halo reestruturasaun. Hira-hira mak atu fila fali ba ministériu, hira-hira mak atu taka, ne'e depois sei iha hela progresu diskusaun. Konteúdu espesífiku husi reestruturasaun ne'e sei regula husi diplomas governu nian lubuk ida, ne'ebé sei elabora no submete ba konsiderasaun no aprovasaun husi Konsellu Ministru tuir nia tempu. Adérito Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.